Aruba ta hopi orguyoso di boso. Mi ta kere comunidad tur ta pendiente awor akinan di boso yegada. Na e coaching staff, na organisacion completo cu a haci esaki posibel. Aruba back to back, campeon un biaha mas rumbo Williamsport. Mi ta kere esaki ta un logro inmenso pa nos isla, pero mas cu tur cos, e dedicacion, e determinacion y e animo cu nos a wak e muchanan aki tin pa representa nos isla, esaki ta locual cu tin cu lidera tur pensamento den cualkier decision cu nos ta tuma pa nos pais, pa deporte y den e caso aki orguyoso, pa mi sigur un honor pa nos ta hunto awe y cu Aruba carga e logro aki. Mi kier aprovecha e momento di biaha, nos a sali for Aruba, nos a bay manera bo sa wak, nos a cay den grupo di candela manera nan ta bisa, un grupo fuerte, nos a bataya contra e grandinan di mundo, Mi nos a logra sali victorioso en anan y bay final bon wega baseball y nos a logra gana un grandi manera Santo Domingo. Dus mi ke presenta Celine cu e medaya. Esaki ta e premio cu nos a logra trece Aruba bek pa bosnan pa Aruba completo. Oh, danki. Nos kier a manera cu ya menciona, nos ta sumamente contento y orguyoso mas cu claro. Toevallig mi a mak mi di serka kon e entrenamentonan aki tabata bai i mi ta bisa e intensidat ku e muchanan aki a hasi bon uso di e momento ku nan tabata tin ultimo simannan i coachesnan tambe tabata hopi dediká na esaki, trainingnan largo. Dus happen to be ku ya mi ta para akinan komo minister pero tambe komo mayor yu tambe tabata partisipe den e trayekto ei i mi ta bisa ta sumamente bunita. pa nos wak kon e dedikashon aki ta liderá lo nesesario pa nos por yega na unda nos a yega. Dus muchanan, nos ta hopi orguyoso di boso. Keep it up y nos ta look forward awor aki na pa Williamsport.